pagi menyadi dalam Kristus. Diatu kitai deka berengkah sembiang kitai enda lama agi. Nyadi kitai bisi tinggal seminit agi au. Nyadi sebedau nya kita sediaka uhh bup kudus kita, bup pantun, uhh bup nota enggau ke bukai lalu pia mega kita ulih ngangauka kita sebilik agi ulih gempuru ulih begempuru sama-sama ke pagi tu au. Kangau sida iya, gerak sida iya. Oi kani kani. Kani kelai. Paling besai. Besai. Bagi kita ke udah uh, sedia udah begempuru ke pagi tu uh, jadi kitai sama sedia ke ati diri empu kitai besampi ke diri, ke diri empu. Haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Hari tempat pejari kitai. Ah, nya tanda ya Tuhan uh, bisi dalam penghidup kitai, Tuhan manah dalam penghidup kitai. Amin. Okey jadi uh, aku nemu uh, aku arap uh, kita berumah lalu dini alai endur kita mega uh, timpuh maya tu tiap kita nak begulai, kita mega uh, gerai. Okey, jadi anda nak ingat ke Tuhan kitai. Okey, ti kita bisi sakit, kita boleh sampi ngagai iya. Okey, jadi pagi tu aku ka bekunsi ke siti jaku Tuhan uh, diambil aku ari Mazmur uh, bagi 37 ayat 5. Okey, Mazmur uh, bagi 37 ayat 5 kata aku munyi ya. Serahka pengidup nuan ngagai Tuhan. Panggai ke pengarap nuan ba iya, lalu iya deka nulung nuan. Okey, sekali dah. Serahka pengidup nuan ngagai Tuhan. Panggai ke pengarap nuan ba iya, lalu iya deka nulung nuan. Amin. Tu jadi ulih jadi berkat dalam uh, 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 jaku Tuhan tu ulih jadi berkat dalam hidup kita ya. Okey, jadi uh, sebedau kita muji Tuhan dengan lebih dalam lagi, uh, kita deka uh, nyediakan hati diri empu, kita deka besampi ngagai Tuhan timpuh maya tu, kita deka madah ke terima kasih ngagai Tuhan tegal pemanah yang udah diberi ngagai kita. Munyi ku dalam Mazmur tadi au, yang udah madah uh, kita serah penghidup kita ngagai Tuhan. Okey, lalu ia mega deka nulung kita. Okey. Jadi uh, kita diau jenuh timpuh maya tu. Kita pejam ke mata kita. Okey, jadi awak kita uh, dalam keadaan selesa maya tu au, kita boleh bersampi ngagai iya, fokus kita empu ngagai iya. Okey, dan nak kira lah dalam keadaan kita duduk kat uh, atau ke berdiri kini timpuh maya tu aram kita sama-sama kita nyediakan diri empu kita deka bersampi. Okey, jadi bertimpuh maya tu aku ka meri kita ruang uh, peluang bersampi kat diri empu. Sampi kita. Haleluya. Beri terima kasih ngagai iya. Nuan sigi manah dalam penghidup kami. Pada ngagai iya, terima kasih atas beri, atai ku udah diberi sepanjang minggu, pengering, pengerai ku udah diberi ya, ngagai kita. Haleluya. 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 Bersampi ya, bersampi. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Pagi itu Tuhan kami boleh celak ke mata kami. Kami boleh dani, gempuro, muji, nyembah nuan Tuhan. Nyalai pagi itu Tuhan. Kami sekali dah Tuhan, kami ka ngangau ke nuan Tuhan, muji nyembah nuan, lalu berterima kasih tai ku dah diberi nuan ngagai kami. Penghidup kami Tuhan. Nyalai Tuhan. Haleluya Tuhan. Tu meh kami uh, bisi peluang baru nyemuji nyembah nuan pagi tu. Haleluya. Kita mai lagu tu, kami meremik bekaki nuan. Kita boleh sampai ke menua kita ba timpuh maya tu mega kagi dituntut dalam penusah kita. Kagi uh, penyakit kagi uh, nyerkai, inya penyakit COVID-19. Kita boleh bersampi uh, ke bala kita sebilah kagi bisi sakit kini hari penyakit tu kita bersampi awak Tuhan Yesus boleh muai penyakit tu. Haleluya. Haleluya. Sampai ya, sampai ke hati dempu kita. Haleluya. Sampai kita sampai kita boleh main lagu tu. Nu kita ngamen ke lagu kita pagi tu. Kami meremi bakaki nuan. Minta ari Nuan Selamatka menua kami. Lak pengasih, Laka pengasih Nuan Apai Tau nyadi nyata Ditataka atas kami Lawa meh kami du. Sekali da kami meremi ba kaki Nuan. Kami memi ba kaki Nuan Ngemaruhka. Besampi, besampi minta ari Nuan Selamatka menua kami. La pengasih Nuan Apai, la ke pengasih Nuan Apai. Tau nyadi nyata Ditataka atas kami Lawa meh kami tu. Angkat ke jari kitai ampun kami. Ampun kami. Selamat kami. Angkat kami. Menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan. Dinga, dinga sampi kami. Sekali lagi kita main lagu kami meremi. Kami meremi ba kaki Nuan Ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan Selamatka menua kami. Ampun kami, ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami, ampun kami, ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami, dinga sampi kami, dinga sampi kami, dinga sampi kami, dinga sampi kami. Aram nya dalam Kristus kita besampi di maya tu. Lalu angkat ke nyawa kita, kita besampi. Haleluya. Kami sampi ngagai Nuan Tuhan. Besampi meh dalam Kristus. Ah, ane ngelai aku besampi. Kita empu ba rumah timpuh maya tu besampi angkat ke nyawa kita. Okey, ane malu. Ane malu. Tu meh timpuh kita besampi ke pagi tu. Baik, terima kasih kia. Tuhan seruran ninga sampi kita. Haleluya. Haleluya Yesus. Tu meh kami Tuhan. Haleluya. Haleluya Tuhan. Kami nyerah sampi kami Tuhan. Amin. Meninga kesada nyawa kami. Amin. Terima kasih Tuhan. Kami sampi ke menua kami Tuhan. Kami sampi ke bala. Pemimpin kami ba Malaysia tu mega Tuhan kami nyerai awak sida ulih beserakup sama-sama Tuhan dalam semua perkara dari segi politik, dari segi ekonomi, dari segi sosial semua Tuhan. Haleluya. Yes. Angkat ke nyawa kita. Amin. Sampi. Amin. Amin. Oh, ampun kami. Angkat ke nyawa. Ampun kami. Selamat. Selamat. Amin. Angkat kami. Kami. Menua kami tu. Terang ke enggau penampak. Terang ke penampak. Penampak kasih nuan. Dinga sampi kami Tuhan. Sekali dah kita angkat ke nyawa kita. Kita madah ke ampun kami. Selamat kami. Ampun kami. Amin. Menua kami tu terang ke enggau. Amin. Penampak kasih nuan Tuhan. Dinga sampi. Amin. Sekali dah kita ngangkat ke puji kita ampun kami. Angkat ke jari kita. Selamat kami. Amin. Menua kami tu. Kasih nuan dinga sampi kami. Terang ke penampak kasih nuan. Terang ke penggau penampak kasih nuan. Dinga sampi kami. Terang kau penampak kasih nuan. Terang ke enggau penampak kasih nuan. Dinga sampi. Dinga sampi kami. Oh, dinga sampi kami. Dinga sampi kami. Oh, dinga sampi kami. Sampi kami. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kiraya Nuan ninga sampi kami ke pagi tu Tuhan. Nuan ajak nemu Tuhan. Sampi tiap ikut tubuh kami. Tiap ikut kami ke pagi tu. Ke ninga live streaming ke pagi tu Tuhan. Nak kira dinya lendur kami. Dan kira nama tergagak atau ke dikerja kami Tuhan. Terlebuh kami nyebut Tuhan Yesus. Mulut kami pansut ari mulut kami tu Tuhan Jesus. Berarti kami udah sampi. Kami minta Nuan nulung dalam penghidup kami Tuhan. Ampun kami Tuhan. Kami nemu kami orang ti berdosa. Kami nemu kami orang nak layak ba mata Nuan Tuhan. Dan sambut kami Tuhan. Ti kami nang sigi berdosa, nak layak ba munan Tuhan. Tuhan, beri kami peluang kedua kali. Dinga sampi kami Tuhan. Nak kira sampi kami itu berat. Tak kena. Dan kami boleh jadi berkat bagi orang bukai mega Tuhan dalam sampi kami itu. Terima kasih Yesus. Kami nang segi beri besai terima kasih Tuhan dalam hidup kami. Ampun kami Tuhan. Dan kami dekat bersampi awak menua kami semoga selamat. Terima kasih Tuhan. Ketegal nuan terang ngau penampak kasih dalam penghidup kami. Dinga ke sampi kami Tuhan. Ingat ke sampi kami. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Yesus. Udah tu megat Tuhan. Kami dekat mending ke jakuk nuan Tuhan. Lalu kami megat dekat muji nuan Tuhan. Ngau lebih dalam lagi. Awak ngau puji tu Tuhan. Kami ulih semangat lagi Tuhan. Doa kami ulih ngemesai mulia ke nama nuan Tuhan. Lalu ayat Buku Kudus megat Tuhan ulih nyadi lalau dalam penghidup kami. Berdiri bayan dekat berkongsi ke pagi tu megat Tuhan berkat ke utai ke jakok yang megat Tuhan awak jakoknya ulih mulai ulih nyadi mereka kami lalau dalam penghidup kami Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih ada lagu ke udah lagu kami ke pagi tu megat. Kami nyerah sampai itu. Dalam nama Tuhan kami sudah bersampi. Amin. Haleluya. Okey. High five jari kita enggau bala kita sebilik au. Ah, ani rau kita sebilik nadai virus. Anu malu dinding, anu nempa dinding. Okey. Padah ke Tuhan Jesus rindu kita. Okey, Tuhan Jesus rindu ke nuan. Tuhan Jesus rindu kita sebilik. Okey, ah, enti ulih tabik jari, tabik jari. Ah, enti kita takut ke bisi virus, ngena hand sanitizer. Tak ke cuci jari udah tabik au. Okey, kita nemu dia tu COVID-19, kita nak medak COVID nya au. Okey, jadi dia tu kita dekat muji Tuhan. Tuhan ke nyadi pengering ngau lagu kita. Haleluya. Tempap ke jari kita ngau semangat muji ya. Woo. Haleluya. Amin. Sama-sama kita ngumbai Tuhan jadi ke pengering. Tuhan jadi ke pengering laguku. Ya ku tati tegap. Ya ku tati tegap penyaga aku. Mina nuan. Mina nuan ati aku percaya. Nuan metiang ngau negeri pelindungku. Sekali dah Tuhan jadi ke pengering laguku. Tuhan jadi ke pengering laguku. Ia ku tati tegap penyagaku. Mina nuan ati aku percaya. Nuan metiang ngau negeri pelindungku. Akan ke jaring tambah dah kau beri terima kasih. Ku beri berterima kasih. Penyayang nuan ngagaiku. Tiada kala ubah hatiku, hatiku percaya. Saja langit bergetar, bukit nyangka berenyang. Tang kasih penyayang nuan tak ninggal ke aku. Sekali dah kita main puji kita. Tuhan jadi ke pengering lagu kita. Ya ku tadi tegap penyaga kita. Sembah ke jari ngau penuh pengaga kita pagi tu. Amin. Sekali dah Tuhan. Tuhan jadi ke pengering laguku. Ia ku tati tegap penyagaku. Mina nuan Tuhan aku percaya. Mina nuan amin. Aku percaya. Nuan metiang ngau negeri pelindungku. Ku beri terima kasih angkat ke jari. Ku beri berterima kasih. Penyayang nuan ngagaiku. Tiada kala ubah hatiku percaya. Saja langit bergetar, bukit nyangka berenyang. Tang kasih penyayang nuan nami. Sekali dah ku beri terima kasih. Ku beri berterima kasih. Penyayang nuan ngagaiku. Tiada kala ubah hatiku percaya. Saja langit bergetar, bukit nyangka berenyang. Dan kasih penyayang nuan hendak ninggal. Ku terima kasih. Ku beri berterima kasih. Penyayang nuan ngagaiku. Tiada kala ubah hatiku percaya. Saja langit bergetar, bukit nyangka berenyang. Tang kasih penyayang nuan nani. Tang kasih, tang kasih penyayang nuan nani. Tang kasih, tang kasih amin. Ah, nani ke aku. Haleluya. Tuhan sigi amat dalam hidup kami. Ketika hati kami percaya Tuhan. Kita sekali dah muji Tuhan. Semua puji basa. Semua. Semua puji basa. Semina ke nuan Tuhan. Laban nuan patut dipuji. Kami dekat maju. Sama-sama maju kau. Kami dekat mau. Ini ke nama. Haleluya. puji basa. Semua puji basa semina ke Nuan Tuhan. Laban Nuan patut dipuji. Kami deka maju ninggika nama Nuan. Haleluya. Hale. Angkat ke jari kitai. Manjung ke kiba. Manjung me haleluya. Oh manjung me haleluya. Haleluya. Manjung ke kanan. Manjung me haleluya. Oh manjung me haleluya. Hale. Sekali dah semua puji basa. Semua puji basa semina ke Nuan Tuhan. Laban Nuan patut dipuji. Oh, sama-sama maju. Tidak one two. Woo. Hingga nama Nuan. Haleluya. Maju ke depan. Maju me haleluya. Oh, maju me haleluya. Haleluya. Maju ke belakang. Maju me haleluya. Oh, maju me haleluya. Hale. Maju ke depan. Sekali dah. Manjung me haleluya. Oh, manjung me haleluya. Haleluya. Oh, maju ke belakang. Manjung me haleluya. Oh, manjung me haleluya. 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 Tempat berjari tai. Woo. Haleluya. Woo. Amin. Okey, kita dekat sampai ajar Tuhan Jesus sertai kita. Apai kami di serga, kudus meh nama Nuan, datai perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka dalam serga. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun salah kami. Yang lepas uji, yang lepas kami hari penyai, laban Nuan pu perintah, ngau kuasa, ngau mulia, datai ke lama-lama ya. Itu dekat sekali dah berdiri, kita dekat pantun 45, lambar 224, pantun puji nama Tuhan Jesus. Puji nama Tuhan Jesus, Anang siku nagang, anang siku nagang, Memi di mua Raja Serga lalu puji, puji. Tentu nya terang Ati tentu nya terang Niti chara bala serga lalu. Puji, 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 puji lalu puji Tuhan. Amin. Sertai kitai jaku pengarap rasul, sertai kitai, Aku arap ka Allah Taala, Apai ti Madu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua, aku arap Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kita, ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus, lalu diada Maria Darah Suci, Iya merinsa maya Pontus Pilatus, Iya diregang lalu parai lalu tumbah. Lalu tiga hari Iya angkat pulai idup baru, Iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai Pemadu Bekuasa. Ari nyin deka datai baru ke ngadu chara mensia, orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang ti idup. Amin. Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat pagi hari Minggu hari ke kudus ke sehari tu betemu baru kitai ai nya ba Minggu 21 bulan 5 ai nya taun 2020. Awak ke Tuhan berekat ke semua kitai. Lalu bala menyadi mai ke kitai baca Bup Kudus kitai ke pagi tu. Nya damai ku ba Injil Luke penyenggup baru au peda kitai ba penyenggup baru Injil Luke bagi 24 nya ayat 44 datai ke 53. Ba Injil Luke bagi 24 ayat 44 datai ke 53. Jesus pegari ngagai bala murid iya ke tu ku iya ayat 44. Sama macha nya kitai. Udah nya iya lalu bejaku ngagai sida, Tu meh utai ti udah dipadahka aku ngagai kita lebuh aku agi begulai enggau kita. Madahka semua utai ti udah ditulis pasal aku dalam Adat Moses, dalam bup sida nabi enggau dalam Masmur enda tau enda dikamatka. Ayat 45. Udah nya iya lalu muka runding sida, ngambika sida meretika Bup Kudus. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Tu meh utai ti udah ditulis, Kristus enda tau enda natka pemerinsa lalu angkat ari mati ba hari ti ketiga. Lalu pesan pasal nesal ati enggau pasal pengampun dosa dipadahka dalam nama Iya ngagai semua bansa berengkah ari Jerusalem. Kita tu meh orang ke besaksika semua utai tu. Lalu Aku deka ngirumka ngagai kita utai ti udah disemaya Apai, Iya, nya alai diau kita di nengeri tu nyentuk ngagai maya kita diberi kuasa ari atas. Jesus niki ke serega. Ayat 50. Udah nya iya mai sida pansut ngagai Betani. Dia iya ngangkatka jari iya lalu merekatka sida. Ayat 51, Lebuh iya benung merekatka sida, iya ninggalka sida lalu dibai niki ke serega. Ayat 52, Sida lalu nyembah iya lalu pulai ngagai Jerusalem enggau ati ti gaga. Enggau ayat ke penudi, 53. Lalu sida seruran diau dalam rumah sembahyang muji Allah Taala. Amin. Tuhan merekatka bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu bala menyadi damai ari penyenguk baru iya nya Injil Luke bagi 24 ayat 44 datai ke 53. Jesus pegari ngagai bala murid iya. Ha? Jesus pegari ngagai bala murid iya. Seberau kitai nya deka nerangka lebih agi nya ba bacha kitai bekunsi ke pagi tu, ke dulu kitai nyerahka enggau sampi dulu au, sampi kitai. Puji ke nuan Allah Taala ke pun semua utai di dunya. Nuan Allah Taala ke pemadu bekuasa di dunya enggau di serega mega. Kami meri terima kasih Tuhan ketegal pemanah nuan, ketegal berekat nuan, jari nuan ke seruran nyeretai dalam singkang pejalai pengidup kami ke ngelama tu ke diasaika kami mai pengelikun, mai pemaik nyentuk ke timpuh tu lalu nyerahka baru kami Tuhan ba timpuh ke ka datai. Tuhan, kami nyerahka ngagai kuasa Roh Kudus Nuan ti tau ngajar kami lebih agi lebuh maya kami deka bekunsika jaku Nuan tu Tuhan. Aku nyerahka diri empu mega ngagai kuasa Nuan Tuhan, awakka kuasa Nuan nya meruan madah ngagai aku, negu aku mega. Awakka semua utai ke deka dikunsika aku nya nengah Bup Kudus ke diambi ari Injil Luke tu Tuhan, nya Tuhan ti tau nyadika peransang, ke tau ngeringka kami lebih agi dalam pengarap kami ke nunga dalam pengidup ke betuaika nuan lebih agi Tuhan awakka nengah bacha tu mega ke tau meri pengering dalam pengidup roh kami pengarap kami ngagai semua bala nembiak nuan ke andal ke arapka nuan inya Jesus nyadika juruselamat sida iya. Di dunya tu, ari semua utai ke tau nya ngelemika kami, ngelimpangka kami, ke ngerusakka kami mega. Tang awakka kami selamat nya ari nya jaku Nuan Allah Taala ke seruran nya dibacha kami, jaku Nuan Allah Taala ke seruran nya madah ngagai kami, bemaya kami belematika jaku Nuan nya siang enggau malam mega. Tuhan berekatka tiap iku bala nembiak Nuan. Lalu berekat ke pagi tu mega lalu awak ke bacha Bup Kudus tu Tuhan nadai berekat ke ulih nuan nyadi ke nya pengering nyadi ke penemu dalam pengidup kami nunga semua pengidup di dunya tu mega. Kami nyerah ke sampi tu lalu bacha Bup Kudus tu mega dalam nama anak nuan Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus nya kitai beratika bacha Bup Kudus kita tadi iya nya ba Injil Luke bagi 24 ayat 44 datai ke 53 iya nya Jesus pegari ngagai bala murid iya. Bala menyadi, bisi penuju, bisi reti iya nya kebuah Tuhan Jesus pegari ba bala murid iya ke dulu menya. Munyi ti dibacha ari Bup Kudus ke dikunsika kitai pagi tu au. Sebedau nya, Jesus keterubah iya pegari ba bala murid iya, nya ba murid timpuh ke menya lalu tekenyit. Sida iya balat takut. Lalu Jesus nemu sida iya agi kakang ati. Enti kitai beratika nya bacha kitai nya tadi sebedau ayat 44 nya kitai meda ayat 38 tau. Lebuh maya Jesus nya pegari ngagai bala murid iya, bala murid iya tekenyit. Nya nandaka sida iya agi kakang ati ba ayat 38. Pia mega bala murid Jesus timpuh nya menya. Sida iya agi mengkang enda arap bala menyadi. Ayat 41. Pekara ti sama ba sida bala murid ti dulu menya, kitai enggai ngulang pekara nya nyadi ba nya sida bala murid Tuhan Jesus ke timpuh diatu. Iya nya agi kakang ati, agi mengkang enda arap. Kitai enggai utai nya nyadi baru ba nembiak kitai ke timpuh diatu. Lalu Tuhan mega nya enggai meda nembiak iya agi meruan kakang ati. Tang awak ke kitai arap enggau pengambis ati enggau pengambis pengering kitai lebih agi ba penaluk kitai bala menyadi. Lalu sebedau Jesus niki ke serega, Jesus pegari ngagai bala murid iya madah ngagai nembiak Kristian au madah ngagai bala murid iya kesatu nya pesan pasal nesal ati enggau pasal pengampun dosa. Ayat 47. Enti kitai beratika ayat 47 au. Ko Jesus, Genap kali bala nembiak aku muka Bup Kudus, nya tau muka runding sida, ngambika sida meretika jaku aku ngagai sida ti madahka kitai meda ba pesan nya ba ayat 47 nya ke madahka nya pesan pasal ngesal ati enggau pasal pengampun dosa dipadahka dalam nama Iya ngagai semua bansa berengkah ari Jerusalem. Berengkah ari Jerusalem. Bala murid Tuhan Jesus Kristus enda ulih besaksika pasal pengampun dosa enti sida empai ulih nesal ati ke dosa diri. Pesan pasal nesal ati deka ke nembiak Tuhan ngelengkaka dosa sida. Pesan tu nyadika siti utai ti pengambis beguna dalam Injil nya penyenguk baru. Ke bendar, kitai meda nya Matthew, Injil Matthew bagi 3 ayat 2, ajar John Pemaptisa. Ku iya, Nesal ati ke dosa kita laban Perintah serega nyau semak. Sebaka enggau ayat 47 nya bala menyadi au. Nya ba Injil Matthew bagi 3 ayat 2. Ajar John Pemaptisa. Kitai nemu ajar John Pemaptisa ngesa ati ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Nya pesan pasal nesa ati enggau pasal pengampun dosa ke dipadahka Jesus pegari ngagai murid iya ke dulu menya. Lalu kedua nangkanka nya, pesan meransang nembiak iya besaksi. Kitai meda ba ayat bacha Bup Kudus kitai pagi tu, ayat 48 enggau ayat 49. Ku iya dia, Kita tu meh orang ke besaksi ke semua utai tu. Lalu Aku deka ngirumka ngagai kita utai ti udah disemaya Apai. Nya alai, diau kita di nengeri tu nyentuk ngagai maya kita diberi kuasa ari atas. Jesus pegari dulu menya nya meri pesan meransang nembiak iya besaksi. Besaksi nya ngagai dunya tu nama utai ke tau mai pemaik lebih agi mandangka sapa Jesus nya ke dikirum ke dunya tu nyadika pengelepas kitai bala menyadi au. Lalu peda kitai mega ba Injil Matthew bagi 28. Dia mega bisi meri pesan meransang nembiak iya besaksi ngagai serata dunya tu. Nya Injil Matthew bagi 28 ayat 18 enggau ayat 19 au. Ke munyi tu iya. Jesus meransang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa, lalu gaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Au. Ba Injil Matthew bagi 28 ayat 18 enggau ayat 19. Tuhan Jesus meri pesan meransang nembiak iya besaksi ngagai serata dunya tu. Nyengkaum kitai ke macha tu mega bala menyadi ke timpuh ke diatu. Kitai nembiak Tuhan mega diasuh iya besaksi ku iya. Ngagai semua bansa, Jesus empu netapka misi Kristian au. Misi Kristian baka siti pengawa kereja ke penting sereta kudus ku iya. Belabuh ari penyenguk lama nyentuk ngagai penyanggup baru, pengawa baka tu seruran dikereja belama iya nya misi gerija ke seruran besaksi ngagai nya mensia lebih agi ngagai mensia ke diau di dunya tau awakka ngelala lalu nyambut nya Jesus nya nyadika Juruselamat lalu sida iya badu agi kakang tang sida iya arap laban sida iya udah dibaptisa dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Lalu ba Isaiah nya penyuk lama Isaiah bagi 2 ayat 3. Pen sama nya ngereja ke pengawa besaksi tu. Ku iya dia, aram kitai niki ngagai bukit Tuhan, ngagai rumah sembahyang Allah Taala ke disembah orang Israel, ngambika Iya ngajar kitai pasal utai ti deka dikereja kitai, kitai deka bejalai nengah jalai ti udah dipilih Iya, laban ajar ti diberi Tuhan datai ari Jerusalem. Au, ukai semina timpuh ke ba penyenguk baru, tang penyenguk lama pen ngemeratka misi gerija nya meritaka Injil besaksi ke Tuhan bagi nya ngasuh kitai tu nembiak Tuhan maptisa orang awakka tau nemu sapa Tuhan nya dalam pengidup sida iya ke nyadika juruselamat sida iya lalu enda kakang ati munyi ke nya bacha kitai bala menyadi pagi tu au nya ba pesan ke meransang nembiak iya ke besaksi. Lalu ketiga nya ketiga tu Jesus merekatka murid iya. Jesus merekatka nembiak iya. Iya enda meransang baka dua iti tu tadi pesan tu. Pesan kesatu, pesan kedua tadi. Tang ketiga tu Jesus merekatka murid iya, merekatka nembiak iya. Enti kitai meda nya ba ayat kepenudi iya deh. Belabuh ari ayat 50, 51 enggau 52 enggau 53. Nya timpuh Jesus merekatka sida iya, nembiak iya, murid iya, sebedau iya niki ke serega. Berekat Allah Taala ngagai pengidup bala murid iya beguna amat. Bup Kudus ngajar beberapa pekara pasal berekat Allah Taala bala menyadi. Ai nya 3A ari Jesus ke merekatka bala murid iya. 3A tu jaku berekat. Ai nya jaku berekat dalam ai nya jaku Yunani iya eulogia, eulogia. Reti iya pemeri ari Allah Taala. Kebuah pengawa nuan bisi asil dipeda. Tuhan deka nukang ke langit, alai Iya ke nyimpan ai ujan lalu meri kita ai ujan nitihka musin, lalu merekatka semua pengawa kita. Kita deka nyalek ngagai mayuh bengkah bansa, tang kita enda nginjau. Nya peransang Iya nya madahka jaku berekat Allah Taala ngagai nembiak Iya dulu menya. Nya ba Ulang Adat bagi 28 ayat 12. Ulang Adat bagi 28 ayat 12. Pemeri Allah Taala, pengering, kuasa enggau bantu. Au, nya pemeri ari Allah Taala. Nya pengering baka pengering baka kuasa enggau bantu. Epesus Penyenguk baru au surat Epesus bagi 3 ayat 16. Aku besampi ngambika ari pemesai pengaya Iya ti bemulia, Iya ngeringka ati kita ngena kuasa ulih Roh Iya. Au nya iya pemeri ari Allah Taala nengah kuasa tadi. Ngena Roh Kudus Iya meri lalu Iya ngeringka ati kitai. Bala menyadi. Lalu ba surat Kolosi bagi 1 ayat 11. Awakka kita digaga nyadi kering ulih semua pengering ti datai ari kuasa Iya ti bemulia. Lalu awakka kita sedia tan natka semua pemerinsa enggau ati ti liat lebuh kita enggau ati ti gaga. Au. Nya pemeri ari Allah Taala nya ari pengering ngagai kitai bala menyadi ba Kolosi bagi 1 ayat 11 enti tadi. Lalu ba surat Pilipi bagi 2 ayat 13. Laban Allah Taala ke bekereja dalam kita ti ngasuh kita deka sereta ulih ngereja utai ti ngerinduka ati Iya. Ba dalam Bup Kudus Penyenguk Lama, jaku ke bisi besengkup paut enggau berekat bisi 400 kali disebut. Madah nya ditulis ngagai kitai au, nya ba Penyenguk Lama bisi 400 kali jaku berekat nya. Lalu ba Bup Kudus Penyenguk Baru, kesemua kereja kesemua kereja Tuhan Jesus ulih disimpul ke kitai deh enggau jako iya nya Allah Taala ngirum ke iya ke dunya awak ke iya merekat ke nuan, merekat ke tiap iko mensia ke arap ke iya. Au. Kesemua pengawa kereja Tuhan Jesus dikirum ke dunya tu nya mandang ke iya merekat ke mensia ke datai ngagai iya, ke arap ke iya, lebih agi ke nerima iya nyadi ke pengelepas iya. Bala menyadi. Surat pasal Kereja Rasul bagi 3 ayat 26. Lebuh Allah Taala udah ngangkat ke nembiak iya, Iya lalu ngirum ke iya ngagai kita dulu, ngambi ke iya merekat ke kita, lebuh iya nguing ke genap iko kita ari penyai kita. Ha? Iya dulu merekat ke kitai. Bala menyadi dalam Tuhan, tu sebagi ari pemeri enggau pengawa Jesus merekat ke bala murid iya. Ha? Mayuh berekat ari Jesus Kristus ngagai murid iya ba dalam Kudus enti kitai nya beratika bagi ba penyenggup baru nya. Tang berekat Allah Taala nya bisi syarat, ha? Bisi syarat tauka atur. Nembiak Allah Taala patut milih berekat laban ketegal sida iya taluk tauka nya nulak ketegal sida iya enda ngasi. Taja pen berekat dikirum nya nengah Anak Tunggal Iya Jesus Kristus datai ke dunya tu nang nya ngayanka mayuh agi ngereja ke pengawa merekat ke mensia tang berekat Tuhan tu bisi syarat iya, bisi atur iya. Nembiak Allah Taala patut milih berekat laban ketegal sida iya taluk tauka sida iya enda taluk lalu enda ulih nerima lalu ngereja penyai nya. Awakka kitai beratika bala menyadi iya nya ba Ulang Adat bagi 30 iya nya ayat 15 datai ke 18 aku mai ke kitai iya nya lalu macha ke Bup Kudus kitai nya ba Penyuh Lama tu. Ulang Adat bagi 30 iya nya ayat 15 datai ke 18 tu bekaul iya nya pasal berekat ke bisi syarat tadi au, ke bisi atur orang ke nerima enggau orang ke enda nerima. Ayat 15 ketu ku iya, Ko Moses bejaku, Sehari tu aku ngasuh kita milih entara pemadas enggau penyai, entara pengidup enggau pemati. Ayat 16. Enti kita ngasika pesan Tuhan Allah Taala kita, ti diberi aku ngagai kita sehari tu, enti kita rinduka Iya, ngasika Iya, lalu nitihka semua adat Iya, nya baru kita deka bulih pengaya lalu nyadi bansa ti kering. Tuhan Allah Taala kita deka merekatka kita di menua ti baru deka dempu kita. Ayat 17. Tang enti kita enda ngasi, lalu enggai mending, lalu dibai limpang besembahka petara bukai. Ayat 18. Ke penudi iya, kita deka dirusak. Aku meri jaku tangkan tu ngagai kita diatu. Kita enda panjai umur nguan menua ti ti di seberai Sungai Jordan din, ti baru deka diempu kita. Au, tu bekaul enggau berekat tadi. Taja pen Jesus datai ke dunya nang mayuh merekat pengawa iya merekatka orang, tang berekat nya bisi syarat bisi atur. Nya kitai udah ninga bacha ba Ulang Adat au bagi 30 ayat 18 enggau ayat ayat 15 datai ke ayat 18 bala menyadi au. Awakka kitai nyambut berekat nya nang ketegal pengawa nuan, kereja nuan bagi pengarap nuan ke taluk lalu enda kakang pengarap nuan ngagai Tuhan ke Juruselamat nuan bala menyadi. Ke pengujung iya ba bacha kitai ke pagi tu, bala menyadi dulu menya sebedau Jesus Kristus niki ke serega, Jesus Kristus pegari ngagai bala murid iya dulu. Kitai udah ninga tadi penuju kesatu Jesus Kristus meri pesan pasal ngesa ati enggau pasal pengampun dosa. Lalu kedua pesan meransang kitai meransang nembiak iya besaksi. Awakka pengawa dua iti tu mai asil sereta enda ngasuh kitai tauka nembiak Tuhan enda kakang ati agi tang penuh enggau pengarap dalam ati dalam pengidup sida iya ari mula keterubah nyentuk ke belama-lama iya. Ari nya awakka sida nyambut berekat. Au, ketiga, ari pengawa duitek tu awakka sida iya nyambut berekat ti endang patut disambut sida ketegal pengawa sida iya empu mega. Nya nya Jesus Kristus merekatka sida bala nyadi. Au, munyi ke ba Pemungkal bagi 22 ayat 18. Aku ninggalka kita enggau jaku nya. Au. Pemungkal bagi 22 ayat 18. Semua bansa deka minta aku merekatka sida, baka aku ti udah merekatka peturun nuan, ketegal nuan udah ngasika jaku aku. Amin. Tuhan merekatka jaku Iya ke dikunsika kitai pagi tu bala menyadi au. Nya alai awakka timpuh tu kitai diau jenuh baru. Kitai ka besampi biage mai dalam sampi enggau kita sebilik nama utai ke deka dipadah ngagai Tuhan. Awakka Tuhan ningaka kitai dini-dini endur kitai bala menyadi au. Tuhan merekatka kitai sampi kitai. Puji ke nuan Allah Taala ke pun pengasih. Allah Taala ke bekuasa di dunya enggau di serega. Kami meri terima kasih ke pemanah nuan Tuhan ke udah ngibun kami, ke udah nya nyeretai dalam singkang pejalai pengidup kami ke ngelama tu dalam pemujur. Kami beterima kasih laban nya pengerindu ari pengampun nuan Tuhan ke bisi. Nya diberi nuan peluang ba kami Tuhan. Lebuh maya kami nesal ke dosa diri empu, dia kami Tuhan nya ulih sebaka enggau bala nembiak nuan ke arap ke nuan ke dulu mega Tuhan ke nyambut berekat. Nya alai Tuhan enda kami diseliahka ari semua nya tang kami nemu ari kami ke nesal. Ke dosa diri Tuhan dia kami deka selamat. Tuhan, kami ngaku ba pengelemi kami laban kami mensia ai nya mayuh penguji ke ngelingi kami Tuhan. Lebuh maya kami ngembuan ati mensia ke enda tan, ke enda sabar, dia kami Tuhan ai nya nyau tepawah, dia kami nyau tesat runding, tesat ba pengarap kami mega. Tang kami beterima kasih Tuhan, kuasa Roh Kudus Nuan ke dikirum ke Nuan nyadika penyaup kami ke ditinggalka Nuan di dunya tu sebedau Nuan niki ke serega. Penyaup kuasa Roh Kudus Nuan ke seruran mela dalam pengidup kami, nyedarka kami lalu mai kami pulai baru ngagai jalai Nuan lalu betuai ke Nuan nyembah Nuan mega. Terima kasih Allah Taala ke timpuh tu. Sekali agi Tuhan kami nyerah dalam sampi kami nya ngagai bala sebilik kami ke timpuh tu Tuhan ke bekereja di sebarang endur sida iya. Taja pen dalam pengirau nya kami Tuhan betati ke sida iya nya ketegal penyakit covid tu Tuhan. Covid 19 tu Tuhan. Tang lebuh maya kami mai dalam sampi, Nuan ninga kuasa Nuan, Roh Kudus Nuan nyempulang nya ba singkang kaki sida iya. Lebuh maya sida iya nurun ari rumah, ba rantau jalai, ba endur ke gawa mega. Lebuh maya sida iya ngemulaika diri empu mega Tuhan, awakka sida iya selamat lalu diseliahka ari semua utai ke jai. Bagi igi penyakit kena dipeda kami ke nyelekai ba dunya ke timpuh tu Tuhan nya covid 19 tu Tuhan. Tuhan Apai ke madu kuasa kami besampi mega nyerah ke ba nya bala menyadi kami ke sakit ba sepital Tuhan. Tuhan awak ke nuan nyadi ke pengering nuan ngelai dalam pengidup sida iya ngering ke sida iya Tuhan. Tuhan ngelaban semua pemedis nya. Tuhan datai meh kuasa nuan ngubat sida iya lalu negu beperengka ke pedis nya awakka sida iya gerai awakka sida iya Tuhan ulih nya diselamat bih agi ulih ngereja ke pengawa sida iya lalu beterima kasih ngagai nuan mega Tuhan. Tuhan besampi ke bala sida dutur nurse enggau kaki tangan ke gawa ba sepital Tuhan. Ke timpuh tu Tuhan ba pengirau sida iya ke gawa ba sepital dia mega. Tuhan ketegal penyakit covid 19 tu Tuhan. Nya alai kami minta kuasa nuan Allah Taala ke seruran nyaga sida iya, ke seruran nya mai pengelikun ngagai sida iya lebuh maya sida iya ngubat penyakit, ngubat bala ke sakit mega Tuhan. Tuhan awakka nuan Allah Taala ke. Meretika nama utai ke ditunga nya timpuh tu ke ngirauka kami nembiak Nuan di dunya tu Tuhan. Tuhan beri meh nya kuasa Nuan, beri meh penemu Nuan nengah orang ke nya deka ngiga nama utai ke ulih ngelaban penyakit covid 19 tu Tuhan. Awakka nya dilenyapka ari dunya kami tu. Lalu awakka penyakit nya nadai agi ngachau ba pengidup bala nembiak nuan lebih agi bala nya mensia di dunya tu mega Tuhan. Tuhan awakka nuan bekuasa lebih agi bekuasa awakka semua utai di dunya tu di baruh nuan Tuhan nunduk ngagai nuan. Nya alai nengah nya awakka kuasa penyakit nya alah laban kuasa nuan Tuhan lalu kuasa nuan ke madam Ke muai ngelengis ke semua nya ari dunya tu, awak ke kuasa Nuan Allah Taala meruan enggau dalam pengidup nembiak Nuan Tuhan. Tuhan nyeliah ke sida iya ari semua penyakit nya mega. Allah Taala Apai ke madu kuasa besampi mega kami ngagai pengidup bala anak kami ke benung nya mansang dalam runding pikir, mansang ba chara ulah pendiau ba penemu sida iya, mansang ba pengarap mega. Lebih agi bala anak kami ke nya nunga dalam sekula Tuhan ke timpuh tu sida iya nadai nurun ngagai sekula tang lebuh maya sida iya ke belajar kediri ba rumah nya nengah. Nya jalai chara cikgu ke meri nya latihan Tuhan. Tuhan nengah nya menua merekatka sida iya ti tau nya meransang lalu meri penemu dalam nya runding lebih agi dalam pelajar sida iya Tuhan. Tuhan awakka pengidup anak kami ke timpuh tu nang nya diserahka kami ngagai nuan ti tau nyadika penyaga. Nyadika penguta sida iya. Awakka maya timpuh iya ke benung mansang Tuhan, sida iya ke benung deka nemu semua utai. Nya alai Tuhan, awakka sida iya deka nemu utai ke manah ke datai ari Nuan, dikenangika sida iya. Awakka sida iya diseliahka ari semua kuasa pengerusak dunya tu ke dikirau kami Tuhan. Kenyauhka semua utai ke jai nya ari pengidup kami, pengidup bala anak kami Tuhan. Tang awakka pengarap pia agi sebilik apai indai sida iya ke mai sida iya datai ngagai nuan ke tau tumbuh pengarap nya dikena sida iya Tuhan nya ngelaban semua penguji pengerusak dunya tu enti sema sida iya jauh ari apai indai tang semak meh kuasa nuan Allah Taala nya nengah pengarap sida iya ke nyaga sida iya ke ngemataka sida iya mai pengidup sida iya menyana dudi ari mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke meda kuasa, kami besampi mega ke timpuh tu awakka nuan nya merekatka bala pediri pengajar Tuhan taja pen bisi sekeda nya gerija nya ngatur pengawa semayang streaming live Tuhan nengah Facebook Tuhan tang lebuh maya bala menyadi ke bukai kena ulih ngatur semua tu tang nengah sampi Tuhan. Tiap iko kami, kami sigi nya minta nuan nyukung kami. Awakka timpuh tu Tuhan, pengawa kami ulih mujur taja pan mayuh nya penanggul ke ba timpuh ke udah Tuhan. Tuhan, kami sigi nya ngelala kuasa nuan lalu nemu nuan Allah Taala ngayanka nya plan nuan ba dunya tu. Awakka plan nuan Tuhan sigi manah, sigi mai nya. Pemaik enggau pengelantang ngagai kami, ngagai dunya tu mega Tuhan. Tang ninga ke sampi tiap iko kami tu Tuhan lalu berekat ke semua nya mega. Saup dalam pengidup sebilik kami mega Tuhan. Lebuh maya kami ngasai ke kami nya lemi, maya kami ngasai ke timpuh tu chukup nguji kami Tuhan. Laban kami nemu ketegal penyakit covid 19 tu Tuhan mayuh nya. Bala menyadi kami kena ulih nurun bekereja mega Tuhan baka selama. Tuhan, awakka Nuan ulih ngatur semua nya. Awakka Nuan enggau jalai Nuan Allah Taala ke dikarap kami, Nuan lebih agi nemu Tuhan nama utai ke patut nya dikerejaka Nuan ba pengidup kami mensia mega di dunya tu. Tuhan, awakka semua nya nemai pemaik enggau pengelantang ngagai kami empu mega. Tuhan Allah Taala Apai ke meda kuasa, kami sekali agi nyerahka ba semua utai kena ulih disebut kami dalam sampi Tuhan, tang nuan sigi ai nya nemu nama utai ke deka dipadahka kami lebih agi ba sebilik nembiak nuan ke pagi tu dini-dini endur sida iya lebih agi ba bilik sida iya ke begempuru ai nya muji nuan sama enggau kami Tuhan nya alai berekatka sida iya mai pengelantang enggau pemaik ngagai sida Tuhan. Lalu dinga ke sampi sida iya mega. Tuhan, kami sekali agi nyerahka timpuh tu, nyerahka tubuh enggau semengat kami. Lalu sampi tu dipinta kami dalam Anak Nuan, Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Ya sampi kami. Ya sampi kami. Dinga kami Tuhan, lalu beri berkat. Amin. Sampi kitai nyambut jaku berkat. Diatu kami minta awakka pengasih pengerindu Nuan Allah Taala meruan enggau dalam pengidup kami bih agi nya pengelantang meruan nya bisi enggau kami mega. Lebuh maya kami mangaika pengandal pengarap kami ba Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus nya ke deka meri pengidup ke baru ngagai kami ke betuaika Iya. Enggau kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan nyertai dalam singkang pengidup kami kenyau ari pagi tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Nya naka sembahyang kitai pagi tu bala menyadi Tuhan berekat semua kitai. Okay, terima kasih. Okey, uh, hai semua. Enda dinga ari rumah panjai. Nemu bilik enda dinga hari tu. Enda dinga rumah panjai. Si dinga nadai. Okey, sekali lagi meri terima kasih ngagai semua ke udah enggau uhh live pagi tu. Nyelai uhh kitai bisi baka selama bisi jaku pemadah mimit. Au nyelai penembu kitai sembahyang kitai bisi jaku pemadah. Nya ke dulu meri terima kasih ngagai semua nyadi. Gereja Methodist Iban Sibu Jaya meri terima kasih ngagai semua kitai ke udah enggau live ke pagi tu di ba bilik Sibu Jaya ditu kini tauka ba rumah panjai ba kita ke ba gereja menua bukai ba sitak bukai. Terima kasih udah enggau kami. Awakka Tuhan berekatka semua kitai ke pagi tu. Lalu ke kedua baka selama kita kitai mih ke pemeri seminggu kita ke pagi tu. Jadi enti kita bedau uhh meri ngarap kita ulih nyedia kediri beri kita lalu gumpung tauka. Nama tu simpan kita ke kitai enda enda semaya lebuh kitai datai gerija meh timpuh kitai bedau bisi penetap nya au nyelai awak kita uhh meri ke pemeri kita lebih agi nya ba gerija Sibu Jaya ba uhh AmBank kitai nombor akaun iya 238. 201 2001 852 au pin kita lalu selip nya engka selip nya kirum kita whatsapp kini ngagai bala pederi komiti ngagai bala sapa ke dikelala kita au ba gerija kita ditu awak ke sida nya tadi ngirum ngagai kami udah nya kami meri risit ke dikirum kita nya tauka pin kita nya au. Nya alai nya meh sebagi pemeri kitai ngagai Tuhan ke pagi tu mega. Nya alai uhh ke bukai uhh selalu ga ku madah klik like au nya enda au lebuh kita meda nik sekali kedua kali ke berapa kali au nadai nadai kira berapa kita ka like klik klik ai nya au. Ti nya mayuh agi, mayuh agi ga au uhh guna awak ke uhh klik kita nya sebagi ari terima kasih ngagai sida ke udah ngereja ditu tadi uhh pia meh nya tauka ngagai Tuhan kini awak ke kitai meda semua nya kitai meri terima kasih ngagai sida ke udah ngereja live ke pagi tu mega. Nya kebuah aku ngasuh kita klik nya au. Bisi tanda tangan lob kini tanda nama ku kita bisi mayuh nya diau. Au pia mega enti kita bisi ka share ngagai group ke bukai kita mega au tau ngagai kaban kita tang anang ngagai. Orang ke bukai ga ke lain-lain au arap kita nemu ngagai sebilik kita ngagai menua bukai au kita tau share. Nyalai sekali agi arap meri terima kasih lalu meri selamat hari minggu lalu ke pengujung awak kitai nitih ke atur au bekeni kitai dalam pejalai ke betagang besyarat ke uhh datai ke. Nyau ka gawai dia au enda lama au pia mega sekali agi meri terima kasih au. Terima kasih Tuhan merekat ka semua. Bye bye see you. Muah.